everybody. Homse pean või olla parem. Jäta mõelda, mis on õnne valem. Millises raamatus kirjas, kus ridade vahel, kuidas leida kaosest õnne valem. Kaarte endale paneks ja uuriks välja, mis on õnne vale. Millises raamatus kirjas, kus ridade vahel, kuidas leida kaasest õnne vale. Kus ridade vahel, kuidas leida kaasest õnne valemi. Enam ei tea, mis õige või vahel.